Tikulandire na Malawi chokera zigawo zosiyana-siyana zimene mukuonera kanema amene Wa Times. Ine dzina langa ndi Yankho Seunda kukulandirani tsono program ina ya kwa Gwanji lero lachinayi pa 4 Marichi mchaka cha 2021. Mkatikati mwa program imene timakhala tikufukula nkhani zina zikuluzikulu zimene zamanga nthenje komanso zimene zatuluka mu newspaper zathu makamaka za tsiku limenelo. Ndi tsiku la lero ndi mkozi wamkulu wa nkhani kuno ku Times Group Bambo George Kasakula amene atithandizire ku nkhani yanga imeneyo. Inu kumene mukutionerako mukhale pomwepo. Chabwino nakamba kuti ndi Bambo George Kasakula ndikuonese ndameneso ali kumanzere kwathuku. Ndakulandirani mpulogalamu ya Bambo Kasakula. Tatukoza kwambiri. Sipakati usangalasa nthawi zonse kuti tikakhala motere nkumaonikira Malawi. Amalawi akuyenera kumaziwa nkhani zangati kulero kwa Gwanji kuti zimene zagwazo thandazo lake njani. Yes. Chabwino. Ndi nkhani zingapo zimene zalembera mu newspaper tsiku la lero timafuna tiyambe kufukula nkhani imodzi pa tsamba loyambirira mu newspaper yathu ya The Daily Times. Pali nkhani pa Chingereza anena kuti packed audit government officials anena kuti bungwe makamaka committee ya kunyumba ya malamulo ya Public Accounts Committee yanena kuti ilowe dongosolo lofufuza akuluakulu ena amene anagwira ntchito mbomamu komanso amene agwira ntchito mboma pakadali panopa ngati chuma chawo chikugwirizana ndi ndalama zimene amapanga. Ndi zimenezi zikuchitika kutsatiranso kuti bwalo la milandu linagamula unena kuti ndalama za Norman Chisale chuma tikuona kuti chuma cha Norman Chisale chokwana 1.7 billion kwacha chikhale ngati chayimitsidwa kale chifukwa choti achisalewa amalephera kulongosola. Komanso izinso zikuchitika pamene pali ndalama imene tikulephera kuilondoloza 6.2 billion kwacha imene inaperekedwa ku Dodma chaka chatha mu August. Yes. Ndi mukayilandira nkhani mutinayo bwa Yankho ukamava zimene akunena apampando bungwe limene likapena tizile a committee imene ya ku parliament Bambo na Malumba kuti malamulo amavomereyo ngati committee yawo yotha kufufuza zinthu nkhani ya ndalama nkhani ya chuma cha boma kuti chikuyenda bwanji. Ukamava zimenezi sumakhala excited, sumakhala kuti mtima wako umadumpha kuti china chake chichitika mwinawa ukamba zinthu zoti zithandiza Malawi zimene kukambazo nzofunika ndithu. Ndipo nzizonena kuti zifunika tikaziva ife Malawi tizikondwa kuti mwina china chake chichitika. Koma iwe ndine mwinaso ndi anthu amene akutionera kunjaku kuti vera sitinga jowe sitingadumphe kukondwa chifukwa kuti zokamba ngati zimenezi zakambidwa kambirimbiri. In the end nothing happens. Kumakanga kuti anthu amene amayendesa dziko lino kaya ali ku ACB Anti-Corruption Bureau kaya ali ku FIU Financial Intelligence Unit kaya ali ku Police Fiscal Police kaya ali kuti iwowa committee yawo of course not iwowa for abwera bombano koma committee yawo ya ku parliament imene ilipo yambira kale unokanga kuti anapanga upo onena kuti iwowo sachitapo kanthu pamene Malawi akuberedwa. Malawi adapasa mphamvu andi ndayiwalaso even mabungwe ngati access declaration bungwe lima landira ma declarations anthu akalowa mboma ndani amaudindo muli chuma chotani basi akapanga zimene zija so gulu lonselo takanga kuti anachita upo anachita pachizindikati conspiracy kuti Malawi azingoberedwa iwo mphamvu zoti akhoza mwina uchitapo kanthu mwina ugwira anthu amene akupanga zimenezo kuti ena aonepo chitsanzo ali nazo adapasidwa na Malawi. Access declaration likuyamba 5 years 6 years ago tose omba mmanja kuti bungwe likulifunadi Malawi utenga ndalama zathu wapasa bungwe imene as we speak yangu metu kwapa panopa kuli office kuchongwe imene anthu amadzuka mammawa kumakaona kuti anthu apanga dikera chani nanga zimene apanga dikerazo zikugwira bwinobwino kuti ndikuchuma chimene amapanga tikupanga follow up chani akupanga zimenezo koma taona salary imalowa asole kwa mwezi usakambe salary ndiyo number 1 iso ani masalary kabwino so kwambiri ma allowance akwera vuma Prado majari vuma VX ka vuma TX amajani whatever it is fuel ophamwama ukhozove ulia omuna 500 liters of fuel 1000 liters of fuel ndalama za Malawi zo budget ya Malawi cholinga chinachona kuti muti landisire ndalama zathu mwina zizipya kwa kuchipatala ndalama zisasowe akuba muagwire amene akulemera
poma afuna kuti kapena azichita ma contract azapanga inflate contract ya boma iwona amene ali pamphika kuti asaine contract basi munthu wowina contract yo ine tunonjezere 10%. 10% yo alipira na Malawi. Zonsezo Amalawi amafuna kuti anthu amenewa azagwira anthu amenewa. Sizikutheka yango. Moti zimene zakumbedwa zini nthungululu chabe ukwati kwangotha basi. Nthungululu chabe. Unless ineyo I'll be happy to be proven wrong by honorable Namalo. Because osangala kwambiri. Koma nanga chiuta bwise njonena kuti mwakambapa kuti pali malamulo akambaso akunena kuti pali section 19 subsection F ya Public Audit Act imene imalondoleza apa chionena kuti azichita ndithu kalondolondo azinthu zanga. Odinga di malamulo kumene kuzonzona. Malamulo alipo. Nanga sasa tido chifukwa cha. Ndiyo nkadi yo yango that's why ndiwonena kuti Amalawi tikuonanga kuti osewa amene dayika kuti azithandizo samala chuma chathu adachita upo onena kuti iwowo zimene zosapanga we don't know kuti fake chani koma ni ntimo oyipa zimene ngambana malombazi zoona lamulo limene lilipodi iwo ni committee ya parliament ndipo parliament chito ya parliament ina apart from upanga malamulo yankho chito ya parliament ina ndi oversight olo kuti ukaone mu constitution parliament chito ya parliament ni chani akuza kuti yes of course upanga malamulo adziko lino komanso oversight uyang'anira uonako on behalf of Malawians malomo a Malawi executive awapanga chani so zimene unenazo zalamulo lena kwamba ana malomba nzoona ndipo lamulo mphamvu kuti ali nazo kuti atha upanga zopanga zimene afuna upanga anapatsa Malawi mphamvu kuti komiti ikhoza upanga zimenezi kuti thandiza Malawi koma sizichitika chifukwa chake nchani koma kusalondoloza kumeneko kwa chuma chimene anthu amakhala nacho makamaka akuluakulu ogwira ntchito mboma ukubweretsa chipwirikiti chotani mdziko munomu ndiye kuti wani ngati ya allowance cha ndiyo kuti chipwirikiti cha allowance iwowo si salary yawo fowolo kuti pase mapayslip yawo otafuza kuti nduna zonse tipase ndi mapayslip yetu mapayslip yanu tiona kuti pali ndalama zochepa soti munthu ungamange nazo ka mansion ka mansion olo ma principal secretaries amene ndi mabwana mu civil service uyambira kale ndalama zawo kuti toli payslip yanu sizikwana nzakupacha kuti anthu amanga zima mansion yes. So it means pena pake nkhani ya allowance chomene naija kuti nthawi zonse ali pansewo ukafuna kuti allowance ali kuti ma meeting ali kuti number 1 number 2 ndiye nkhani ya procurement takulira ukula zinthu mboma ukula modula ukula mwakatangale ukula mwamakikibaki kuti alandireza alandireza ntchito kwa anthu amene sazi wa ntchitoyo mise kuti ma project kungomanga nzewo pang'ono tumanso amba kali kuonongeka msewu exactly. Now it's not just tachula access declaration aona ngati kuti mina ifeyo tinawo ndi upando ACB Corrupt Practices Act 1998 yango pali section imene manena kuti ACB ali ndi mphamvu zonena kuti awa chuma chawo zimene amalandira chuma chawo sizogwirizana tentafufuze ali ndi mphamvu zimenezo zekani even ukatseka account imsatulukeso ndalama tiufufuza mphamvuzo zilipo koma mphamvuzo zakwizo chito bwino koma ngokupeza urayi koma mwina kapena tikhale ndi chiyembekezo kuti nthawi ino zithabe kusintha ipasina nga tamva ku high court ayimise chuma cha chisalechi kena koso pali nkhani ya 6.2 billion kwacha imene Amalawi ali nayo joko nena kuti afunazo kuti inaenda motani pamene sotamva kuti mbomamo anthu ambiri ayimisedwa ati ntchito nkhani imene tisapereke impression nena kuti basi zonse zatha is doom and gloom amanena kuti chinthu chimene munthu sufunika kuti uchitaye ukuzoluza china chilichonse pa moyo wako kapena upeza na mavuto opsa kuti mavuto awa awupyola msinkhu wanga chimene sufunika kuti usataye moyo uno ndi hope ndi chiyembekezo so let's not give an impression here kuti bwere pano pa TV wedine nkunena kuti basi Amalawi yalakwa nobody wants to help us tilapereka malamulo kwa anthu tilalemba chilo anthu timalipira vindalama safuna tatiza tizingokhala iyayi tikhale ndi hope kuli boma latsopano Amalawi lasitha June 23 kuti funa tisinthe boma DPP out ibwere Tos Alliance monso ndi MCP adabwera pamenepo awugera ntchito awukamba zambirimbiri tapasa chance anamalombawo kale anali kuboma uchairman wa public accounts committee awupeze 40 chipani chawo kanene kuti mtsogoleri wa chipani wawo amene amapangisa kuti wakhale mboma tidamuthamangiza mboma Amalawi kuti tufuna tiyesera chakwe kuti simukutha ntchito tiyesera chakwe so mwina tikhalebe ndi chiyembekezo tikhalebe ndi chikhulupiriro kuti
jeni anyawani mwina ziyenda ukuso anamalomba awawata tivomereza zimenezo komano chimene tikapemphe chonena kuti amalawi amasiku ano china chimene chitupasa chipembedzo chonena kuti amalawi tukhanga kuti game taiponyera patali pakati pa ndi 40 papaja tidali hotel tidali hotel tidali hotel kwatuli sukusula umaso kodi nasukwana ngomati kusukusula maso wapenya ngasi mama ukadzuka kunyumba kuja mapita kumunda suti makhaliro mama basi masamba kali ngati nonyanya matamtawo kuti mama ukacha the first thing is ukasamba chawa basi kuziphole uvala manekera akwera ku office kumudzi kukacha timapita kumunda kodi tigwire ntchito ndiye timangosukusula akusukusula kumaso kuti uchitenga kumaso unose chani basi ukamwa choncho ngasusiku magona utenga khaso pita kumunda ndiye usukusula kumakhanga kuti wanyosa china chake kumaso so ukupenya amalawi adasukusula alibe manthongo exactly amalawi adasukusula masuku ano zukhala bwino amalawi akufusa mafuso ndipo akubweza zinthu pambalambanda so zimene zikamaziona zikupereka so chichembekero moti ana malumba asikasiya siyakamba zawo ndipo achilokamba public pakataifoleka pa front page kombiri ndiye front page yathu siyamasewera kuti ukhale apa so amasewera sidi munthu chero chibwana kuti ine basi ndikakhamba front page ya Daily Times kapena front page ya Malawi News o front page ya Sunday ndiye basi ndikango shashalika Malawi uwana miza mabodza siyamasewera olanga khale ino mayona news ndi niwo kwambiri komalizira ngakhale ino mwakhamu yona news kwa zaka nzaka simunakhalepo apa ya simuna so zati siyamasewera ya news maker ine ngere news ya ndimangonena kuti koma ine kaupanda news ni pangene kana kuti khale bosone nanga munakhalapo nikachita kuti koma nkhandi yoti siyamasewera siningakhale chifukwa ine sine news maker kwambiri koma sipamasewera timayika pa news maker amene akukamba zinthu kwa Malawi za nzeru zothandiza tsogolo la dziko lino ndi ana malomba ali pa front page onena kuti ndithu komiti yawo ya ku parliament monga pa malamulo ndithu achitapo kanthu zimenezo amalawi ziwapatsa chiyembekezo koma tizifunsa mafunso sitasiya ya tizifunsa mafunso tipitira kufunsa mafunso sitisiya zimene kukambazi ndi zimene amalawi akhaulira nthawi kuti kodi munthu olandira 200,000 amanga bwanji mansion abali kodi chabwino ngati adakatenga kungole ku banki olukapena abambo akadamusira chuma kama akadamusira chuma amene amamwalira mu wiru yawo then zimenezo amalawi tidziwe tikazona hani musiyeni munthu adamusira ndalama na adale wake adamusira ndalama na amayi ake kapena ankolo wake kapena ndani olo amapanga business pafale pakepa akazi wake amakhalira uthamanga upita ku China upita kuti ngopanga drama nkumachita chitukuko olo amuna wako amakhala upanga zimene yawo kugera ntchito mzimayi kuboma koma amuna wake na business ali ma business akuti so zinthuzo nkumene zuchokera amalenga zoona koma akapeza kuti munthu alibero ni business ni modzi yomwe ndizi zidabwisa koma ma mansions ine ndiziyendera chopuma kuposa nini zidabwisa kwambiri zidabwisa kwambiri ngaruli business ngalimbalira ngaruli business nkanina kunyumba ya malamulo komweko ukhala kuti kwayakaso ndithu moto chipapa linkanina apa unene MP probe details budget debate moti fiscal police afufuza a Victor Musowa makamaka nkhani imene wafufuza Victor Musowa dzorozorore inakhangalira sokoneza zokambirana za mid-year budget review ku nyumba ya malamulo pamene a leader of opposition ku parliament yekwa kontwana nkhumwa akamba zonena kuti nkhani imeneyi ikuoneka ngati kuti ikuchitika chifukwa chonena afuna aboma akutsutsana ndi maganizo osiyana amenewo akutulutsa ndithu kwa Malawi muti nayo bwanji nkhani khalidwe limeneli lomafuna panga blackmail wa Malawi pa nkhani za ndale ndi loyipa Amalawi tsono chabwino ngati apolisi afufuza zinthu ndizakupala zikuzana bwanji andi mostolemo aunena kuti si kumulaje kokha ndi makonstituency mwanza kakwina kuti zikukhuzana bwanji kodi ofufuzidwa tizikhala ife anthu amatoka iwe ni ine ndi Amalawi ena amene sali ma MP kunjaku kapena sali nduna ndiveti zifufuzidwa amenewo mabodza apolisi afufuza ngati MP wozikwakhudza kumulanjezo ani mulandu akayankhe ti 21st century masiwano tufuna equality before the law ngati MP alibe mlandu asalandaule ngati anena ulo ineyo iyi ni witch hunting ndiye witch hunting simafika kwina kuti kosi
sifika pena pale suchati ngati palibe sizimatheka ngati palibe mboni sizimatheka or ku court kumene ni dependent of whoever is bringing the case ku court iko amanena kuti zi out koma suti tichitowopa mpakana ifili upanga investigate sana amange nkwamanga koma ayi ninkhani ya constituency zimenezi zimene amakamba alilo of the opposition nzola kwika ndipo amalawi sauzifuna mpaka ono pomwe amalawi afuna dziko limene azisogolera awo ala accountable osabera osasokoneza osapanga take advantage of udindo kuti munthu kapena pena pake ine ndimati upinde pensulo ko apa mwina ndiyerepo zimenezo ayi siti kuzifuna so nkhani zonene kuti yani imene ni blackmail ayi if msatipanga investigate if mlipanga investigate because that's blackmail that is blackmail let's talk about substantive issues kodi chimechu chikacho chani kodi ndalama zosabedwadi ndalama zozina kuisio I mean we have seen anthu apita ku ndende amzomera ngira for example tikamba ali ku ndende khani za ma funding ngamene ndiye why should someone say asabagidwe investigate zimene zo alid of opposition adziye kuti amalawi sauzifuna we don't want andale athu umafuna kuti ife anthu wamba ndifa amene tizikhala kuti tikakautalakwa tizimbidwa milandu pamene they should get away with it because na MP and that cannot happen that will not accept andale asamaiwale zonena kuti chitukuko cha anthu chimakhala chili mmanja mwa anthu moti ndalama imene timapereka ife ngati nsonko timafuna kuti igwire ntchito ku chitukuko cha dera ndalamayo ngati siti kuiona bwinobwino imene ikuyendera ndi udindo athu pali ma system amene anapangidwa establish ku mtundawo kuti achite kufufuza zinthu zangati kodi pesa pambono malankhula kuti iwe nine probably amaleti maganizalo mwina anthu amene tilapatsa udindo timalipira ndalama zambirimbiri kuti atigwirire ntchito yogwira anthu oyipa saugwira ntchito kuti mwina apangana kuti tingowapweteka amalawi now ngati apolisi akupanga zimene amalawi akufuna zonena kuti mafunding amenewa aziyenda bwino ndalama zipita kumene zenopita usati kuti MP azipeza kuchita chayo ngati chadi palibe ndikubwereza bwereza as we are talking now anzomera ngwira ali ku prison akugwira jere because SCP inatengera kuti kumene court kuti akaimbe mlandu ibana kuti nudu muli ndi mlandu muda sepeza drama zimene zimene kuti adapezeka olakwa yes olakwa and he was an MP that time asaza abanga fanya MP they who are they to say kuti for the one MP our position as a fusijo bina milandu ngakulu posala mulo no zimene sika vomere ni blackmail and it's how banga blackmail aboma au banga blackmail amalawi kuti amalawi MP asafuzidwe chifanana kuti ndi ma MP no that can't happen ngati Victor Musova MP sana pange chola kwa chichose there's nothing to get worried about sikhani yokuza so za ku parliament ko uranga panga oppose apanga oppose nthawi zonse amanga fire in fact sana manga kwa manga ko akungo kwafuza in fact ana ine okhaso pa forefront kunena kuti iya tafukuza yes kuti clear zalanga if atu akuchipani kwathu usamachita zinthu zanga ndi clear zalanga fufuzani ine sina kwechita chichose sina kwechita chichose sina bendrama za CDF kachani sinabe ndeka kafufuzani ine ndiphe kuno parliament nokukira kafufuzani izo ndizana asachite manjenje a fiscal police exactly that's blackmailing Malawians kuna Malawians zoichoona zimenezo ayiwe mwapyantima aisira pyantima nimene mnakutandezo ndinu Malawi munena angela Malawi ndifonika zipyantima umene so inza kuti we have enough anger ukachitidwa blackmail umene upika safuna ukupusisa afuna akufinye pakhosi afuna akufinye pakhosi ndiye munthu suvomera kuti mulungu akufinye pakhosi funa kuti afuna kuti akubere zimenezo ayi sizikatheke yako mumwe mazo kwabiri pasa break timwene kai madzi tikachokera kumeneko tipitirize nkhani zina zimene zili mu newspaper azi mukhale pomwepo. In this digital age, information travels faster than we could ever imagine. Every minute, news feeds and audiovisual content pop up on our screens, making it difficult to separate facts from fiction, the truth from lies. Every day, each one of us is exposed to false and distorted information. That's why you have to move away from the crowd. Move away from the noise. Move away from the distraction. And then you will find news you can trust on Times TV, Times Radio, The Daily Times, Malawi News, Sunday Times, and Times 360.
mwayi suphonya mwini koma popeza kanthu nkhama chulusani mwayi wanu wowina mphoto za nkhaninkhani potumiza uthenga wa palamya kapena kuti SMS yolemba changu ku 1895 mu mpikisano wa changu pamalo promotion. Mpikisanowu ulipo kufikira pa 30 April 2021. Ndondomeko zonse zoyendetsera mpikisano zizatsatidwa. Old Mutual 3 Anchors Season 2 is here. Get essential information about investment, insurance, savings, and personal money management from a trusted financial expert. We also get to hear feedback from our valued customers. Join Elida Soko and Faith Musa on Tuesday from 8:30 p.m. to 9 p.m. on Times TV, and on Wednesday from 7:30 p.m. to 8 p.m. on Times Radio, and stand a chance of winning amazing prizes. 3 Anchors Season 2, proudly brought to you by Old Mutual. It's about time. In this digital age, information travels faster than we could ever imagine. Every minute, news feeds and audiovisual content pop up on our screens, making it difficult to separate facts from fiction, the truth from lies. Every day, each one of us is exposed to false and distorted information. That's why you have to move away from the crowd, Move away from the noise. move away from the distraction, And then you will find news you can trust on Times TV, Times Radio, The Daily Times, Malawi News, Sunday Times. and Times 360. COVID-19 patient admissions is ninkhani ina imene ili mu newspaper ya The Nation tsiku la lero ikukamba zonena kuti odwala amene anagonekedwa ndithu mzipatala za boma makamaka kamba kunena kuti akudwala COVID-19 chikuona ngati chiwerengero chawo cha odwalache chiri kunkanutsikira chifukwa tikafanizira mu January pofika pa 28 anthu ogonekedwa mzipatala alipo 340 kudzafika pa 28 February chiwerengero chini kudzafika ndithu pa 91 ndi zimene zikuoneka ngati kuti zikuchepesa mwina ka pressure pang'ono kamene kanalipo makamaka kwa iwo amene amagwira ntchito mzipatalazi. Ndi nkhani yabwino. Nkhani yabwino, good news. Nkhani yabwino ndipo sakunama ayi alankhula ndi akuluakulu azipatala kuno ku Blantyre Queen Elizabeth Central Hospital amaso alankhulaso ndi kulilongweso osauka chiyawo chimodzi kuti ayi even maoda amene munochosa tinasamutsa mapatient ena amene anabwera kuchipatala zabwera zinthu zina makutu kachani tinayikamo COVID. Ndaika ma COVID mmene mbose tachotsa panopa manambala kuchepa. No, it's true, and the all my indicators wose akuonesa kuti ikutsika. Even anthu amene akamati pa update pa 6:30 madzulo tsiku lilonse zooneka kuti ayi ndithu manambala are constantly going down. Komanso even amene akutisiya not that amene atisi olakhale wochepa ndi anda Malawi kufuna kuti tifuna zero komano nambala ikutsikabe ikusiyana ndi mmene zimakhalira kumbuyoko. Nkhani yabwino komano sinkhani yoti kuti ifoti nkhani yabwino ifoti zikutsika ndiyo ifa Malawi tichite ntuzu kena kuti ziganiza kuti tiyambo takasuka mamasika aja tisiyo vala basi tiyambo hagana osamatalikana basi mamini basi mutiyambo dzadzana kati kapita kusikaku osafuna kuti tione kuti tisamale kuti tikhale tili maski osamasamba m'manja zimene zatibweteketsa. Inaniganiza kuti COVID imene inativuta kwambiri in January inali as a result of several factors. South Africa kunabwera variant ile imene ambwera nthawi South Africa kubwera kuno Malawi uzatipatsira komanso ndiganiza kuti mina nthawi yachisangalalo pa Christmas kapa New Year mwina Malawi tinaonjeza mwina Malawi tinayiwala mamasi tinamasuka kwambiri tinambochita zinthu zosathandiza za mtudzo zoti zilipakisa kuti titenge matenda ndi zimene tapanga pay. So to me lesson imene aboma plus ose imene azitiuza jonena kuti tisatayirire tisatayirireso olokha kuti kuli 0-0 koma as long as
ambiri sanandipange vaccinate sanandire katemera wa matenda amene by the way abwiribwera mawa ndege yonyamula katemera ibwera mawa pa 5 sifolo kodi mawa pa 5 malichi pamene ndege ibwere imene ibweresa katemera woyamba kodi ni mulandira nawo sitinapanga qualified unfortunately mese muligula anthu akolako ngoba sinafika 65 yangu sapange jo polisi zinafika sinafika 65 mbona kwa nkulu sinafika haiti tu njiti nyamata sinafika sapange jo luna nizatu para koma nkhani ndiona kuti as long as tose 18 million sanandipatse katemera tifuna kuti Malawi tisazayerekezeso tayirira chimene tifuna kuti tigwirizane koma tikuyene kuti ayamikira awo kugwira ntchito za umoyo yes achilimika kwambiri munthawi amenewa ndiponso they are our angels ndi angelo athu amene akutithandiza ni nthawi yovuta ino yankho tendemene nthenda yoopsa ndipo probably ambiri amene umanena kuti kana ndine wankulu chani sitinazionepo kuyo kumene timabadwa mmene timakula matenda analiko koma zoti mpaka nofika pano kuti umapanga chonja athu kumafa mpweya kachani sitinazionepo so nzozonena kuti inali nthawi yovuta koma tindasilikali yathu amene analimba mtima nkhondo kumachokera mbali yawoko iwo kumapita komweko kumapita kumpuno wa futi nsisa mpuno wa futi ndo kujana kutsogolo kwa kutsogolo futi kuja kutsogolo kwa futi ndambe mpono mpuno wa futi chabwino kumapita kumene kuja umene urai tithandiza Malawi ifeyo ndifamene tikhale patsogolo titeteza Malawi amene yapeza tiathandize achire nzosa phweka zimenezi nzovuta koma ayesetsa andizikamakhala chonchi kuti mafika zautika zimakhala bwino is because of their hard work komanso Amalawi ene ake ena ma private citizen omanga fundraise komanso ena umanena kuti boma ndalama simukuyendetsa bwino awadya tufuna action tufuna ndalama zipita kuchipatala azikagula mankhwala azikagula ka oxygen azikagula mabibi zopanga protect anthu akuchipatala osati zoti mzipasana allowance Amalawi sonaka akuonetsetsa kuti zinthu ziyende bwino so ndi effort ya aliyese pali amene ngonena kuti uyu sanapangepo kanthu aliyese afuna kuti zinthu zikhale bwino koma tiyalifikise anthu nkhani yakatemerayo akabwera anthu angwirise ntchito ndithu amene akuyenera kulendera katemera akalandira ine ngati pali wina amene saufuna koma uchita qualify aliuze mumufunisise iwo sikufunisisa nzabwino zoti tizikhala mwamantha kuti kodi naitenga sinaitenga nanga ndiye tiziva nzako wakuti wapita wachibale wakuti wapita wapita wamkulu wakuti wapita zimakhala bwino zimaopsa tutili miyoyo yoopsa tikukhala nthawi yoopsa so munthu wina umanena kuti iyayi ine katemera iyayi foti kazakuti kaya zikhupiriro zanga kachani nduzungulira mutu so ndona kuti ngati wina alipo uzungulira mutu amene saufuna koma yeyo nikatengere akabaine mama ye ndithobere ukuberekeza kumaperekeza anthu okalamba sure hayi ngati oranishwa mawo ipa bwanji koma ngati kukatemera atapezeka akati bayi pa chifuko tichite kankhani kena kamodzi tisana kwangule chabwino go back and teach yes ni nkhani ina imene ikhangati ili nkhani imene yavuta so kwambiri pa town makamaka wiki ino wiki yatha ndaziphunzitsi ali pa staraka chabwino a public affairs committee amene apempha aphunzitsi unena kuti bwanji atabwerera kaye ku sukulu kuti akaphunzitse uphunzira pamene boma likukambirana nawo be nkhani yogwirizana ndithu ma allowance a COVID-19 ni nkhani yovuta kwambiri ni nkhani yosakhala bwino ine ndikuona ngati kuti aphunzitsi pera bage akuphonya ndiziweka nthawi kuti tini nthawi yochoka baifa nthawi yangayi yokhanga yochita zake sanduza ndiziweka ochanu yaonongeka foni ya ujeni yatha pompano battery la voda pompano 7 we have 8 minutes we have 8 yes no nkhani ndiyakuti aziphunzitsi in my view sakuchita bwino nkhani nona kuti sinkhani kapena kuti tizikamba mopyatira kapena kuti tizikamba mophanga modumba sakuchita bwino ndikuona ngati kuti Amalawi pakati pano akudana ndi nkhani ya allowance
nkhani ya allowance ni imene atibwerekeza mdziko muno makamba nkhani ya mansions anthu panga mansions tifuna kuti umafuna kuti kina kali konse kazipita ku allowance meeting yoti akhoza panga tsiku limodzi akuti takhala kumene ku 7 days tilekendera pa 7 days ndi amalawi sali mood ya allowance amalawi ali mood yofuna upanga sort out a catch of allowance in public service and for teachers to come now and talk about allowance staying away from kukalaso samphusana zikupereka chithunzi choyipa ena upanga argue apatseni drama nawonso ali pa risk ndio kama ulikuwa risk yake ili pati how bad is it to all of us tili pa risk ya COVID-19 you and me and everybody ukozoitenga tena yose suti pali ungalitotora aoka wandu ali pa risk ya pamwe amene ali pa risk ya pamwe kwambiri ndachita makamba achipatala ngamene ali pa risk because iwo akuyiroze kuti uyu ali ndi covid tampeza ni covid iwo omwe amene amapeza anthu ndi covid komanso kumakwira nkumapanga treat na amene ali pa risk na amene ndimene tikhoza kupasa tiwapase ka motivation kale kuona kuti akamachoka ku nyumba asamadonera ku nyumba kuti becha kuti chakuti kalawa sikaja asile iwo akhale concentrated pachani pa ntchitoyo ndeti achite motivate tiapatse kenake ko wathokoza pasipena kupanga it's like you are sending your soldiers ku nkhondo ena akhoza kufa kumeneko ndiye mma pasake naka koti kalimbitse mtima kuti tukukondani tukuganizirani ndipo you are our heroes inu musaganizira ku nyumbako taganizirani ntchito we have no choice but to send you because ngati sitikutumizani ndiye existence ya dziko lathu lili pa risk so someone must do that so that and that someone ndamena kwene ukauzwa ntchito ndi inuyo should be rewarded somehow apart from the usual akhalosogera kake to us that is enough the rest of us kandifa as aphunzitsi kandifa atolankani kandife kachani tonse tili pa risk tingokhala tizidikira kuti mpaka nthenda ite chachikulu china ni vaccine kwambiri ngati tufuna kuti tilimbane ni boma kuti boma lilipase ndalama lilipase allowance ndena allowance yanga nifuna akanigulire vaccine akanigulire vaccine allowance mene wandirayo akanigulire vaccine fa akanigulire vaccine nkuzani baya ndiye kuti nkhani harani ya trabom sindandaula sirikaso manongono bwezi aphunzitsi wako nachoncho kuti okay ife tipita ku sukulu koma tufuna ma vaccine kuti tikhale opanda mantha tizipusana koma umakhanga kuti umalimbira ndalama zukhanga tizilinkabita after test ndalama zakhozo apasa ngalabo mali nazo koma in the end sizikupereka impression yabo chifukwa risk yawo is not as bad as the rest of us to safe tribals iwe panotuti ba wrong property niko kaute niko kupasa coffee iwe kozo ndibats of course by social distance zone koma umalankhula ndi anthu umakapanga interview anthu umapanga interview so sali bwino wina kozo kupasa coffee tose tribals so ukafuna kuti allowance ndipo malipatsa ali yes allowance even you and me and the rest alipatsa allowance why not if that's the argument kuti tribals then all of us deserve apake amapempha amalira unena kuti padusa masabata okwanira asanu ophunzira sakuphunzira sukulu ena somo ophunzirawa ndi ana awo aphunzisiwa mwina bwanji sangathe kubwerera azephunzisa kwina okambirana ndi boma aphunzisi tisapange kuti tipange create impression neno kuti tikudana na aziphunzisi kapena kuti aziphunzisi zawo zonse zili bwino aziphunzisi zambiri zawo sizili bwino zofunika kuti achite improve miyoyo yawo ndipo sitingadanena amasala ochepa ena amagona nyumba zosakhala bwino maklasi amene akuphunzisa akuluakulu munthu mmodzi mwina 100 ana I know sunakezo nimepanga attend I think meeting ya UNICEF amanena kuti probably the biggest primary school yona kuti kuli ana ambiri ko basi malayi muno ni amati mbayani ndi akamakamba za figures amene aziphunzisa akuphunzisa umanena kuti so aphunzisa bwaje phunzisa zita nzovuta ndipo ntchito akugwira bwino timayamikira timakonda ivi panopa pa times pano timadena zaphunzira ena uku achita upgrade koma sitifuna kuti liwaonjezere kena kake ena akhala zaka zambiri no promotion pamodzimodzi kaya chiyani masukulu ndalama zucha timakamba ndi ndipo ino ndine kuti tifike pano tsiku la lero nchifukwa cha phunzira sitingachite matama palibe olo kuti tilankhuleka chingerezi how are you ndaphunzisi olo kuti tilembe news anthu awerenge chingerezi chabwino bwino opanda broken English grammar bwino bwino chifukwa cha kuti tipanga analysis yabwino bwino yankhani zanga ndaphunziso omwewo but on this one we are sorry we can't support teachers they are dead wrong they don't deserve allowances
what they deserve is a vaccine. Azuza boma kuti alakhala mazoma kuti ife ngati muli cheto sala vaccine aboma ngati khala vaccine sana bwere in 2 months time ti drop choko. People can support it. Kuti aunena zona. Limbikirani amlusu anduna anza chuma limbikirani pesa ndalama mugule vaccine vaccine yo musango mugulire rose tibwezi tukiza koma zono tizinena kuti tizigawana ma allowance tikagawana allowance yo tikamaliza tipira kumanda. So that's the reality. That's the brutal honest truth. Tigawana allowance yo boma tilikakamiza tilichira blackmail ife tikapuzitsa basi ano mabwera munsewu umatamanga chani zosezo boma lipanga bako ife mwina tingowapatsa akatipatsa allowance yo ena mwa ife tikachira kumanda tichasiya allowance. To me, the most intelligent thing that we can all do, we can force our government nkonena kuti ndege yubwera pachisano uyimawa tufuna zambiri zibwera everyday ni mawere ngakhani kuti Joe Biden president wa America anaona kuti by May kwa America winali yese azakhala mpaka vaccinated. That's what we want to hear from the mouth of the president. Anaona kuti ineyo menduone na zintuzanga nalimbikira amlusa kambirana chanjani ndramana zipeza amalawi yose by December chaka chino aliye azakhala analonda katembera wa COVID. That's what we want. We don't want kuti tizilimbirana allowance. For allowance tikalimbirana tifanawo. Titi ngopempha kumapeto 1 minute ungowapempha kwesuta abulere kunchito. Ine ndithu nagwada basa apo. Mopempha. Yeah. So mopempha simapempha. Simapempha mutu mamulo. Yeah, manje asile. Uri ndio kuzuzo. Yeah, ine mapempero anga ndio omwewa. Apo zizi chonde bwerani kuchito. Zimenezi chimene mumfuse boma lanu kula kuleni vaccine ya COVID-19. Koma zonna kuti muzina kuti allowance wakozo kupasa ndini koma in the end allowance yo mukati ena tikozokajera kumanda. So zimene tikufuna tikhale moyo tigwirizikira ntchito ndiye tikakhala kuti COVID yatha tizikambaza allowance izo. Mapempha mwafika so allowance. Ngikhala chochoto. Tokoza kwambira George Kasakula mkozi wankulu wankhani kuno ku Times Group kuwangula program imeneyi yakwa gwanje. Titokoze kuti munali pamenepo kuoneranso ndithu program imeneyi. Ine dzina langa ndi Yankho Seunda, pitirizani kuonera ma program otsatira.